Tipra Motha long live, Motha long live. Long live, long live. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tini oro Arai Mile amchaio chini nirbachoni panda wngkha. Pandao chwng tini juda juda bodolni phai manjak phainai adongrokno, supporters rokno joining khlai rwkha. Tini bishesh babe chini joining program o manjakkha chini agi CPM ni je leadership o tongnai borom gwnang Bijoy Debbarma tei bini logi 126 jon voter bo phai jogdan khlai phaikha prothom porjaye ebong phase e phase e teibo Bijoy Debbarma netritwadhin somogro Kulai Champahawar soho parshwoborti kendroni CPM khlai tongnai ba BJP khlai tongnai adongrok phai join khlai phainai. Bono lamjak sokna bagwi tini oro uposthit tongo chini oroni boshiyan leader Krishna Debbarma, uposthit tongo chini Raju Reang, Biswapati Debbarma, Nondo Kumar Reang, Kusarai Reang akosongrok, ebong chwng belai tongthogo. Ahiklai teibo ei koyek dinni bisingo onek jagao chini program tongo, ebong kwbangma bodolni borokrok phai chwngno joining khlai phainai. Hambai.